Ӏибадаташах чӀогӀа даккхий Ӏибадаташ ду ахь Деле дехар, диканиг ло, вочух ларве бохуш. Цу чу ша долу тавхьид догӀу, ва ма везара Дела цхьаъ вар догӀу, ахь Деле дехар. Амма ахь Делега а ца доьхуш кхечуьнга дехара, и Делаца накъост вар догӀу, Дала цкъа а гечдийр доцуш кхин ду иза. Дуккха вайн нахана юкъахь ю и цамгара, беза бу нах бохуш, эвлаяаш бохуша, я хьажий, Ӏавда, ва кхидӀа, я зераташка оьхуш, цигара бертигаш хир ду шайна, тӀаккха ва хьажий бохуш доьхуш, и нах бу уьш эзаршкахь бу вай цӀахь. Амма уьш иштта мел бу, уьш ширкехь бу, аьлча Делаца накъост варйина чохь бу уьш. И цара царна гечдийр долуш дац, и цара тоба ца дахь. Иза цхьа доккха хила Ӏаш дац, масала, хӀума лачкъаяр санна, стаг вер санна, иза уггар даккхийчу къинойх къа ду, Дала цкъа гечдеш доцуш долу къа ду. Амма Делегара дехар, цуьнга воцчу бен ца дехара, иза Далла уггар герга воьдуш долу хӀуманашах цхьа хӀума ду. Кхин цхьа хӀума ду, хӀокхахь тафсирехь боху, дуьххьара го туьйсуша, куьйгаш детташа, зукар до бохуш, Ӏибадат до бохуш хӀума долийнарша, дуьххьара и бану Исраилаш бу аьлла ду. Таханлерчу дийнахьа вайна гуш ду, вай къомехьа цхьа го тесча, ялсамане воьду, важиб хуьлу ялсамане бохуш. Цхьа шеко йоцуш доггах теша а тешаш, и го баккха а боккхуш, аккха и баьккхича шаьш ялсамане гӀур бу бохуш нах бу вай цӀахь. Хьажи муридаш бу, аккха ТӀатӀи муридаш бу, иштта кхидӀа а бу уьш. Ша бег-багар бина вер вац. Доцца аьлча, иза эцаьргара схьадаьлла ду. ШолгӀа и карладаьккхина Маккахь. Цара цигахь берзана а бовлий, и тӀаваф деш хилла. Берзана а бовлий, тӀаваф деш хилла. Цара иштта мела алсам хуьлу бохуш, куьйгаш детташ. Го туьйсу, куьйгаш детташ. Цаьргара хьаэцна ду и таханлерчу дийнахьа вай суфисташ. Иблисе хьадогӀуша, иза суннат ду иза церан. Цхьа го баьккхича хӀоккхул мела хуьлу, шиъ баьккхича хӀоккхул хуьлу, кхоъ баьккхича хӀара хуьлу, тӀаккха жоьжахатин хьожа кхетар яц, ялсамане важиб ду, кхидӀа ахь хӀуъа лелийча, хьуна хуьлуш къа а дац бохуша, и туьйранаш дуьйцуш Ӏаш бу уьш. Амма и хьадолийна, дуьххьара и шайгара хьадаьлларш муьлш бу, уьш бу Делаца керстанал а дина, Далла вай дицделла, хӀара вай Дела ву аьлла, эсах Деле а вина, цунна го туьйсуша, куьйгаш детташа, шаьш мела боккху бохуша, эцу эсана Ӏибадат дина болу нах буй, царах хьаэцна, церан суннат ду-кх иза, кхин цхьа а бух болуш дац. И лелийча мела муххале а ца хуьлу, и лелийча Делан динера ара волуша оццул доккха къа ду иза. Дала боху: «ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون». Ша юханехьа аша иза, и дарна а гечдира боху Дала ша шуна. Амма Дала и царна маца гечдина? Ша гечдан йиш йолуш волушшехь Дала гечдина ду иза. ХӀунда аьлча Делаца керстанал дина цара. Дала геч маца дина хьуна аьлча, Дала мукъ лахь цу тӀе кхаьчча юханехьа ма-дарра дуьйцур ду вай. Кхузахь а Дала аьлла, ша шуна гечдо, нагахь санна шу да, кӀант, вовшийн гергара верг воцург къеста а ца веш, арш эцна, аша вовшийн дайахь аьлла. ТӀаккха и хӀума дича бен Дала ша гечдийр дац шуна аьлла. Дика ду аьлла, уьш ша цхьана метте схьа а гулбелла, арш эцна, да, кӀант, ваша, доттагӀа, башхо йоцуша, тоийта аллалц цара вовшийн байина, 4000 сов иштта вийна аьлла а ду, валлаху аӀлам, мел хилла, Далла бен ца хаьа. ТӀаккха Мусас, Ӏалайхиссалам, доӀа дина: «Я АллахӀ, гечдай, хӀинца тоийтахьара ахь», аьлла. ТӀаккха Дала ша гечдина аьлла, амма и вовшийн цигахь белларш, уьш шахӀидаш бара аьлла, Дала гечдина, шахӀидаш бина цара, хӀунда аьлча цара и Делаца керстанал дарха, амма юханехьа цара тоба дар бахьана долуша, цара йина йолу ша йолу Ӏамал Дала меттах а хӀоттийна, царна гечдина, кхелхинарш шахӀидаш беш, дийна болчарна тоба а деш. Дала иштта царна гечдина. Дала боху, ша иза геч ма дира шуна, хӀунда аьлча шеца дина долу керстаналла, кхидӀа аша керстанал дина, ша шуна цкъа а гечдийр ма дац, дӀадуьллу шайн ма-тов даха, я хӀинцца ша дагадо шу аьлла даго йиш яра Дела, цхьа шеко йоцуш, хӀунда аьлча يسأل ولا يسأل. Дала хотту, Деле хӀумма а ма ца хоттий цхьаммо, Делега цхьаммо барт ма ца хоттий, цкъа ахь хӀунда дина я хӀунда ца дина аьлла. Деле барт хатта цхьа а вац. Амма ша шен къинхетам бина и доккха керстанал динчехьа аша, Ша шуна гечдира боху Дала. Амма шу хӀетте а ваьшна догӀуш дац шу. Бохуш иштта Дала шен ниӀматаш ду Бану Исраилан дуьйцуш. Амма Дала хӀара Бану Исраилан дуьйцуш делахь, цхьа а шеко йоцуш хӀара хӀоранна вайна массарна а дуьйцуш ду. ХӀунда аьлча хийла хьуна хир ду, хьуна догӀуш доцуш долу цхьана гӀонах хьо кӀелхьарваьккхина. Хьуна догӀуш доцуш долу цхьа дика хьоьх хьаьрчина. Цундела Дала хьоьга боху, вайга, массаьрга боху, Ша эцу вонах хьо кӀелхьарваьккхина дагадогӀий хьуна? Дагадаийта, диц ма де. Ша и дика делла дагадогӀий хьуна? Дагадаийта, диц ма де. Бе хастам цигахь, цигахь боху Дала вайга. Дала уггар дукха Къуръан чохь вуьйцуш верг иза Муса ву, Ӏалайхиссалам. Цуьнан къам дуьйцу Дала дукха. Уьш ша берриге Дала буьйцуш ма бу вайна масаллина, вай уьш санна баркалла доцуш ца хилийтархьама. Делан оьгӀаз царна вахана, хӀунда вахана? Шайна бакъдерг хуушехь, цуьнах бохка а белла, и хийца а хуьйцуш, шайн лааме а бевлла, шайн лааман лайш а бевлла, уьш хилла дела.